Ida Dayaksa ujar ini. Apa tuh? Ayla. Ayla apa? I love you. Benar kata sing tawang si panitia ini udah selalu ngarang gue nggak suwe. Wah, itu. Terus bisnis ramai. Sing juari nak uling bayang apa keris kediri. Hah? Jolih nak. Kéné ini man batin di batu. Sing, saya nak berpikir jodoh penampan apa keris. Batin, batin. Ini pada, daripada ci, betul, jadi bawah, betul. Ini bawah itu pemerannya. Ada, Bu. Cok. Ada di bawah itu mana, Bu? Ini bawah, nyak ben kencang, ben. Kayangné coba niki tanggal Jokowi nih. Ini nawang nyak yo. Ayo, Bu. Laku, Bu. Makanya, Bu, dilakukan. Eh, yén to keris itu mang pas to kentok sempat. Tidak mau dinyadang saja. Tidak kena dia. Gusti, mangkin sinan mangkin yén sekel mula keris itu sakti. Yén sing pas to. Yén sing mula bengkok papan lagi ngadepin saya. Hah? Kenapa bikin si mai? Kita lagi sudah, sudah, bung, bung, bung. Hah? Yang mana, yang mana? Eh, ajak kita gitu, malu ya. Sekarang, sekarang, sekarang serius, aneh, serius, aneh. Si macam-macam sih, Be. Jeneng nak kami sampah. Oh, anu, anu, bayu, santai deh. Santai deh. Lang, lang. Lang. Anu ngalen bayu sabda ya. Sabda. Lah, Ramu. Ternyata seker. Bot. Ini keutamaan keris dané Raden Patih pantes suba. Kok kandung dengil, gamalé dengilin ada pejutan, gitu. Lah, pantes cai sujati mara sing mula andal, lah, kemudian sing bani yang ke jagat dirah. Sekan batu. Sakto nitis, Bot. Ratu Janani niki sira kayun minta ni keris punika. Angkat. Angkat. Sing ada di bang. Jangan, Bot. Jeneng nak ketua ambil sampah, beli, beli sampah, ya. Ya, beli, temen instan, gitu, instan, ada. Nak, nak, nak. Kagak aneh, Bang. Kalau milu orang ngotrek sih, ada tuh, Bot. Udah, Bang. Nggak bisa, kan, tuh. Semua orang nggak bisa, kan, kalau rumah. Aduh, enggak. Ini, Ci. Duh, Gusti. Siap. Yeng. Yeng. Aduh, maaf. Ceritane. Ada motor. Ada apa nih? Kemudian suat. Eh, suat, suat, suat. Ada cara nak bergaya, ya. Dan suat, suat. Padahal, padahal ini, ini, Dodi. Mana? Dodi saya macam-macam. Coba aja kita mana, Kak? Coba, padahal. Sini, mana? Eh, Di, macam-macam. Mulai, mana, Kak? Apa lagi, lo? Boleh. Boleh. Ada, ya? Ah, macam mana, Kak? Sama ada mereka. Ayo, mereka. Wéh, Donald, longkat bayang, langsung, wuh. Eh, tolong benerin ini supaya tidak rusak. Ternyata berkata ya. Apa itu dikata? Dibenerin ini supaya tidak rusak. Ya, ya, saya yang begini itu. Ya, tidak rusak itu. Kenapa ini mula, ini mula jelek gitu? Coba, Bang. Saya saja. Gil, Gil, dia lagi mandi, mana sih tenang. Dia lagi mandi. Nganti, nganti anu jadi. Nah. Nganti. Ayo, kita mau iklan. Kami dia. Oh, iya, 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 iya. Wah, enak. Peduli lah kan, belum kayak makan yang belum paling panang kayak mana. Suwun, suwun, suwun. Suwun, si mau benjol lah. Ya, apa ya? Arep, arep. Nih. Apa itu dia? Arep, arep. Nya apa sih? Yes, I know. Mangkin pagayunan baru berarti. Betul, mangkin kalau mau seperti itu, kapan dia? Masih lagi. Amin, terus. Né jani mapan ada tugas berat. Oh, jani kekayaan. Bakal. Benar. Mapan sing jaga lén berjalan. Kan sejaba bakal nunas. Yo. Yo. Terus. Ayo. Adi ada anak lolo pingsan. Ada anak lolo jegég. Oh, itu janda Gusti Patih, asal pun anak istri, ngelek. Adi anak kemudut, aku orang dut. Jika ada dua ngerayu nak lo. Jero, jero sareng kalih. Jero, jero sareng kalih. Sero niki raga. Bos ro. Siro niki raga. Raga dadi dia akranya kabohongan jepun. Oh, ragane ngakenin dia. Oh. Aduh. Kone, kone, kone ngemang mio lah. Ayo. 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 Ini carane. Ini kan orang kok tahu. Yen ada nak luh, raga dadi nak muani harus bisa ngemasin nak luh. Apa awan keto? Karena nak luh itu sifat aku. Raga dadi nak muani harus bisa ngemasin. Di subane ya lemas, raga. Apa nih, Kak? Aduh. Hai, cewek. Ya, dengar. Bapakmu jualan bakso ya? Enggak, enggak ada jualan. Bodoh. Berangkat bilang. Sini, sini rumah saya, Dot. Hai, kamu boleh Bali ya? Kok tahu? Karena kamu di depan rumah sakit jiwa kan? Karena kamu yang bodoh kan? Iya, karena saya tergila-gila sama kamu. Hei, cewek! Kamu tahu nggak perbedaan aku sama dia? Nah. Sing ba tawang nyai ya. Ah, adi nyai. Wah. Sing ba tawang raga dong. Sing ba tawang jero. Sing ba tawang jero. Ih, gitu nah. Oh, tidak dong, jero. Apa perbedaan dia sama aku? Nah. Ya. Oh, kalau dia butuh pil kuning untuk hilang stres. Kalau aku, kalau kamu tidak berbutuh. Kalau dia butuh pil kuning untuk hilang stres. Kalau aku butuh kamu untuk mendampingi hidupku. Yén kéto, Do. Eh, banyak boleh kali liwat selatan ya. Mana dia lakon dia? Rumah tiangé dadi. Sing, Do, liwat ke selatan karena perasaan kamu tidak bisa diutarakan. Eh, eh. Wénya kan yén makita melali dong angin tengah. Pokoknya yén makita melali dong mau tengah. Sendro itu. Rayuan sakit enak tuh. Yén kéto, Jo. Kéné. Meli jaja, meli kaman. Bisa tuh, pekan. Itu pekan. Meli jaja, meli kaman. Artinya? Meli enak, meli tembel. Artinya? Yén saja meli demen, main nginep di hotel. Dut. Dut. Beli jeg setuju sa. Asal gua ci ajak nginep, jeg juang langsung. Né juang ci betelun langsung mesti ngaben. Gending, Pak. Ngawi mara. Tuh, nang. Untuné bakurini. Bang cemikané manis mulung. Tunggal rasa nepuk ulun ati. Baliaté ludru ludru. Ngawi linglung sangat konang. Mangkin Palungguh Gusti. Wancana di wayang-wayangé. Iki carané wancana di wayang-wayangé. Kiai Mas. Yo, yo. Kiai Mas. Siapa sih, Pak? Kesiap tiang ningah. Wih, cek ngontal. Munyi manis. Dini beli. Apa itu ngadu cedok? Ini anak Marjo apa anak Calonarang? Sing apa, apa adanya? Nah, nah. Lemasin. Lemasin. Pang jero di wayang-wayangé. Hati-hati lo, ajak anak misi Marjo, misi. Yai Mas. Wéh, do ditu unsal naé. Yai. Yang jelek dah. Yai Mas. Enak tulus akan sih lawan kakak. Enak tulus asih lawan kakak. Enak akan tulus sih lawan kakak. Anak, anak. Anak enak. Enak. Akan tulus sih lawan kakak. Akan tulus sih lawan kakak. Natar takut. Beli kangkung ya. Wah. Natar kangkung ya, ika kelawan kung itu ketemu sih. Natar kangkung ya. Natar kangkung ya. Bos perlu. Cepat dengar. Puas banyak. Puas banyak. Hidup kakak tetap. Hidup kakak tetap. Malih malu ya. Malih malu ya. Wah, ada nyak. Ini kan di sini-sini ini. Ini kéngkén, ini ngelod-ngelodang bang ini. Nah, nah. Ini nak buduh teka mai. Nah. Pantes dini di jaban purané sing dadi nang orang kéto, yén ada anak jegég, nyén kadéné né. Nyén. Ya, ya. Gusti Patih orang laki-laki. Jero, jero anak bagus, tan dados ngraos kénten, kénten nyaman. Wah, ini kunang suana. Aduh. Wong pawestri ayu. Sing awang dah, nih. Kamboja. Jero, jero anak bagus. Sira pesengané dados wénten ngriki. Saking napi? Ini payah. Ulun natan nandelian, rakrian mandrian ing jagat. Nah, ini panggil rawan si Janolen, tabeng wijane di Kediri. Kok peseng ngerakrian lo kuatek mati. Bener. Wali ulun ada kayu. Siapa kang jasna? Yén ada raga, uling ijo raga, mawin tengah lemeng, lapan-lapan, kakar pura. Sabtu, malam Sabtu. Lo, nanakonang adat, lo. Orang? Orang Widya. Inggih, Gusti Patih, Gusti, ya, kénten, ya, ya. Niki nak dedari kang tawang raga. Oh, dedari. Duh. Ya, ada dedari mah. Bos kasapa ané? Oh, kasapa. Kasisipan antuk Ida Batara Siwa ring serawakan. Serawakan. Suwarga. Nah, nyerot ya kapar-kapar, ya. Habis sing ada ujan, buk ada nyerot. Waduh, caraku. Ya. Aku rasa kalu. Tapi ini. Sampun kita terus. Kira ayo, nah. Betul, ya ini. Sultan kasam-sam, pandai. Mawon dan sida. Cek terus kesal Gusti, komandannya. Aduh. Woi. Kamu nih, As. Ternyata ada dari expired. Wah. Iya, Wan. Mangkin punapi kaya palungguh Gusti? Nah. Ayo, Cicil. Nggih. Oh, palungguh Gusti. Ayo, lagi ikut lagi. Terus, Cina, yén jadi kayun palungguh Gusti jaga makayun dados napi wastane. Inggih, nya apa sih? Man kéngkén di daknore. Lekar dadi rabi. Inggih, kakak ninggal. Cek, ya. Beli. Beli, ya, kedo, ya, tiang, ya, beli, mah, kok dua. Aman. Uga dua, kan, tiang, ya, tiang. Oke. Kéngkén to, kéngkén. Bunga lo Prabu Erlangga tagih, Nyai. Wih. Eh, wah, repot kita. Pedasan cumon, siapa? Eh, Madri, Madri. Nyén kadén tiang teka mai. Ngadék jelema jikét yang tidak mau teka mai. Né coba liak malah diras pangkalan né. Ulun sampun bolo, kita lalu. Ya, harapan budak sekar. Nah. Dirarung, Nyai. Lo sisian balu pakai mina, lari mata. Ada apa ini? Bangga dah, Stik. Nah, Larung saja, Nyai. Pada cuma tiang nututin perjalanannya sejauh bumi. Yén monto kawisésanné, ané tiang ngetekin Ida Sesuunan, kabéh Nyai nglarang nuda kencana. Nglawan I Patih Madri yén sing nangis. Sing sang ngelaken aja, Kak. Kéngkén kena. Eh, Madri, buang kita. Ayo, kita syukur, Bu. Eh, kita akan cinta. Dengan malah kedék ngakak, nah. Antos, antos seperti kali rarungé. Wih. Wah, nah, tapi apa yang mirip saya bisa? Ini kalau saya lagi. Ini lagi. Jadi, Bos, Rarung Mah Bangsi Raja. Héi! Madri anaké buku cai. Né jani bebalih, I Rarung suba lekas, wadah. Cék lawan, kelas apa kayu? Ya. Ya. Eh, Rarung ki ke mata bisa di lompat ke nak siaga. Ayo, kita, kita, kita. Oke, enak, enak, enak. Ya, kita, kita. Sakit, ya. Déngkén, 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 mirip ngrasa meneh, ha. Malu mondok. Siap. Jelas, ayo, Gusti. Wah. Wah. Ayo, ayo, Gusti. Sampun niki, Gusti, push up, Gusti. Nggih. Aduh. Netra kita. Uningayang kapingrakan kita. Walu sokakan kita. Terpaksa dadi sibukan dari wah.